Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela live streaming husi Ajénsia Tatoli IPN nian. Fila fali ho ha'u Hortensio Sanches iha programa entrevista eskluziva. Tópiku entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba progresu ba preparasaun Jogu Desportiva CPLP. Maluk haree-na'in sira, tópiku ne'ebé ami foti bazeia ba tinan ida-ne'e, iha fulan Jullu, Timor-Leste orgullu sei sai hanesan uma-na'in ba jogu CPLP ninian, ne'ebé lidera direta husi nonu governu konstitusionál. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kle'an kona-ba preparasaun no progresu sira ne'ebé ke agora daudaun ita-nia governu halo hela, marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli Farol Dili, Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, hanesan mós Koordenadór Jerál ba iha jogu CPLP, Sua Exelénsia Jorge Cristóvão. Loron di'ak, Sua Exelénsia, i benvindu mai estúdiu Tatoli. Obrigadu, loron di'ak ba maluk sira hotu iha estúdiu Tatoli. Di'ak, Exelénsia, hanesan ohin tópiku ita mensiona sobre preparasaun, tanba ita Timor-Leste orgullu sai hanesan uma-na'in ba iha eventu internasionál ne'e. Mais ou menus preparasaun governu nian ohin loron to'o iha ne'ebé ona? Di'ak, dala ida tan, bondia ba maluk rona-na'in no haree-na'in sira hotu. Ba preparasaun ida-ne'e, primeiru atu hatete katak Ministériu da Juventude, Desportu, Arte no Kultura maka nu'udar ministériu ida ne'ebé sai na'in ba eventu ne'e atu organiza. Atu hatete ba públiku katak tuir loloos, eventu ne'e realiza ona iha 2020, mas tanba momentu ne'ebá iha peste Covid, ne'ebé maka labele organiza eventu internasionál ida-ne'e, i ita foin bele organiza fali iha tinan ida-ne'e. Ba preparasaun ida-ne'e, ita hatene, la'ós Ministériu Juventude, Desportu rasik maka sei servisu mesak, maibé bazeia ba rezolusaun do governu númeru 64/2024, iha dia 14, dia 18 de dezembro, iha liñas ministeriais 12, inklui Sekretaria de Estadu Komunikasaun Sosiál, mak sei envolve hamutuk iha komisaun ida-ne'e. Ita bele dehan unidade de apoiu husi liñas ministeriais sira ne'ebé maka sei apoiu iha área sira ne'ebé maka ita presiza, ita hatete katak, por ezemplu, Ministériu da Saúde, nia sei apoiu ita iha parte saúde nian, bele apoiu iha fatin ne'ebé maka orsida delegasaun ka atleta sira mai ho ekipa tomak, ida-ne'e sei haree, sei apoiu husi Ministériu Saúde, parte seguransa, sei apoiu husi Ministériu Interiór, imigrasaun, parte ne'ebé maka ita dehan transporte aéreu, ne'ebé maka sei apoiu mós husi Ministériu Transporte i Telekomunikasaun, atu nune'e bele fasilita ita ba preparasaun jogus ne'e di'ak liu. Iha tan Sekretaria Estadu Komunikasaun, iha Ministériu Komérsiu, iha Ministériu Negósiu Estranjeiru, atu fasilita ita ba iha ita-nia atividade ne'e rasik. Di'ak, Exelénsia, ita hatene katak iha jogu ne'e rasik iha nasaun ualu mak sei ho nia delegasaun sira sei mai. Ita haree katak jogu ne'e jogu ne'ebé ke boot tebes. Oinsá ita-nia preparasaun ba iha infraestrutura sira ba atu realiza jogu ne'e tanba ita hatene katak hela fulan hira tan sei akontese jogu. Jogu sei realiza iha, eventu ne'e sei realiza iha dia 17 de julho to'o iha dia 27 de julho. Husi atividade ne'e iha komponente tolu mak ita sei organiza. Ida maka desportu ne'e rasik, jogu CPLP. Ida maka ita sei organiza mós Fórum Juventude CPLP. Ida tan maka ita sei organiza mós iha Fórum ba Ministériu da Juventude CPLP nian, ne'ebé maka sei hola parte husi Ministériu da Juventude e Desportu husi país ualu, inklui ita, hamutuk sia. Preparasaun, ita sei utiliza de'it iha sidade ka kapitál Dili. Ba jogu ne'e rasik, ita sei halo iha fatin hira, iha Estádiu Munisipál Dili. Agora daudaun, hanesan ita-boot sei akompaña, semana hira kotuk ami bá halo observasaun ona, i tempu badak ita sei halo reabilitasaun ba estádiu ne'e, reabilitasaun tuir kondisoens ne'ebé mak ita bele, ida hodi halo preparasaun ba abertura jogu i jogu futeból sei halo iha ne'ebá, inklui mós kampu Becora, hanesan ita-boot sira akompaña karik kampu Becora kondisoens di'ak, ita sei halo iha ne'ebá, ita sei halo mós atividade iha ZMT, iha atividade modalidade balu ne'ebé mak ita sei realiza iha ne'ebá. Agora daudaun iha ZMT reabilitasaun hahú halo daudaun ona i sei finaliza iha fulan Abríl. Iha mós atividade balu ne'ebé maka ita sei halo, tenis ita sei halo iha tenis UNTL ka Liceu nian ne'ebá. Ida-ne'e mós ita identifika ona atu halo reabilitasaun, ita atu pinta fila fali de'it ka kampu ne'e rasik, no mós ita sei halo mós atividade iha Tasibu, ema dehan sá, vôlei pantai, ida-ne'e ita sei realiza iha ne'ebá. I ita hatete katak kondisoens sira agora daudaun ita prepara i tempu badak ita sei halo reabilitasaun. Reabilitasaun la'ós ida boot, mas reabilitasaun hodi prepara kondisoens ba jogu ne'e de'it. Ya. Tuir observasaun ne'ebé parte governu tun direta ba iha kampu sira ne'ebé ita prepara ona atu realiza ita-nia jogu ne'e, mais ou menus husi parte ida ne'ebé mak grave uitoan para governu presiza hadi'a ho másimu? Ita dehan atu hadi'a ho másimu mak ita-nia Estádiu Munisipál Dili. Ita presiza, ita hatene, ita haree husi palku sorin, nia kaleen iha leten la iha, ita presiza taka, ita presiza hadi'a fila fali, ita pinta fila fali, ita presiza hadi'a nia fatin ne'ebé mak orsida atleta sei hodi halo, halai, ida-ne'e mak ita sei presiza atu hadi'a, i ita sei pinta fila fali, hadi'a tiha fila fali nia toilet sira ne'ebé mak iha. Atu nune'e ita prepara ida-ne'e. I identifikasaun ita halo tiha ona, ita iha ona BOQ ba ida-ne'e, oinsá maka tempu badak ita sei realiza ho kompañia balu atu bele hadi'a tiha kondisoens ne'e. Oinsá ho du'ut iha Estádiu Dili rasik? Du'ut ita atu hatete katak observasaun do semana hira liubá, du'ut nia kondisoens ita haree di'ak i ita presiza tanba utilizasaun fulan hira kotuk ba, utilizasaun ema barak sama du'ut, ita presiza atu hadi'a para halo nia kabeer hanesan, iha balu tun sa'e, ida-ne'e mós ita komesa identifika. Ya, mais ou menus hadi'a ba Estádiu Dili ne'e, governu iha target ne'e to'o ba hira tenke finaliza? Ita-nia target hotu ba preparasaun infraestrutura to'o iha fulan Maiu, fim de fulan Maiu nia tenke ser remata. Mais tarde, to'o iha início de junho. Mais ou menus, além de Estádiu Munisipál Dili, no kampu sira seluk ne'e ita konsidera oinsá? Kampu sira seluk, ita hatene katak Becora nia kondisoens ita haree. Tempu badak sei entrega husi KOICA ba ita. Ita sei sai na'in para ministériu atu halo jestaun ba kampu ne'e rasik, ita dehan katak ne'e di'ak, nia kondisoens di'ak tebes, i kampu sira seluk, ita-boot sira hatene, ita presiza halo hadi'a uitoan de'it para atu prepara ba jogus. Mais ou menus, husi reabilitasaun ba infraestrutura sira-ne'e hotu, husi preparasaun, ita parte governu aloka orsamentu hira atu bele hadi'a hotu fasilidade ne'ebé ke iha ne'e? Di'ak, ida-ne'e maka dala ruma, kuandu ita introdús, ema interpreta sala, dehan ita só para gasta osan ba infraestrutura ne'ebé mak ita halo tiha, ita sobu fila fali. Husi rezolusaun governu ne'ebé ohin temi, ne'e inklui mós orsamentu ne'ebé atu prepara ba ita-nia jogus ne'e. Osan ne'e hamutuk ho nia montante ba preparasaun 3.7 milhões ba ida-ne'e. Hanesan ohin ha'u hatete ona, husi 3.7 ne'e, ita atu halo atividade jogu desportivus, ne'ebé maka envolve país ualu, hamutuk ho ita sia. Atividade, buat ida ita dehan Fórum Juventude da CPLP, ida tan maka ita sei halo, ita sei iha konferénsia Ministériu da Juventude, Desportu, CPLP nian, ida-ne'e mak ita envolve. Ita dehan karik ba infraestrutura, ita la tau osan boot ne'ebá. Ita tau osan uitoan ba atu hadi'a estádiu ne'e nia la boot liu. Nia por volta 300 mil para atu halo infraestrutura. Ba kampu sira seluk, ida ne'ebé maka iha, hanesan ohin ita temi, vôlei praia, ida-ne'e ita prepara por volta 30 e tal mil de'it para atu halo reabilitasaun, inklui mós tenis lantai iha Liceu, ita la tau osan boot. Ita tau osan boot só halo preparasaun, tanba tuir regras ne'ebé iha, husi estadu membru da CPLP, Eventu ne'ebé halo ita sai uma-na'in, ita mak sei fasilita fasilidade hotu ba Estadu membru sira ne'ebé maka hola parte iha eventu ne'e rasik. La'ós iha Timor mak ita halo ida-ne'e, mas iha nasaun sira seluk, tinan kotuk iha São Tomé, sira mak fasilita buat sira-ne'e hotu. Agora mai Timor mós ida-ne'e. Signifika katak husi eventu ne'e, delegasaun sira mai ne'e ita mak sei kobre hotu atu halo sira-nia preparasaun ba sira-nia viajen sira-ne'e no sira-nia atividade sira mai ne'e oinsá? Viajen, Estadu membru ida-idak mak prepara nia viajen ba nia atleta sira. Mas ita só prepara hanesan uma-na'in, ita prepara akomodasaun, alojamentu ba Estadu membru sira-nia atleta ne'ebé maka hola parte iha ne'e. Ya. Di'ak, mais ou menus, to'o agora daudaun, tuir dadus ne'ebé karik governu iha, ita sei simu delegasaun husi nasaun ualu ne'e, hamutuk hira mak sei mai hola parte iha jogu ne'e rasik no eventu sira seluk ne'e? Husi nasaun ualu, inklui Timor-Leste hamutuk sia. Tuir rejistu ne'ebé, númeru ne'ebé agora sei halo daudaun rejistu, katak 76, 706 atleta. Husi ne'ebá, husi Angola rasik mai 101, husi Brazil mai 101, husi Cabo Verde mai 101, Guiné-Bissau mai 61, Guiné Equatorial mai 35, Mozambique mai 70, Portugal mai 101, São Tomé mai 35, Timor-Leste rasik 101. Iha eventu ida-ne'e ita atu hatete katak pela primeira vez, Guiné Equatorial foin partisipa durante eventu sira iha jogu CPLP. Iha ne'e sira mai ho 35 pessoas. Husi númeru ne'ebé orienta temi, atleta 522, tékniku 135, ofisiais 100, árbitros 81, médiku 45, média, protokolu 18, ho xefe delegasaun sei 18 pessoas. Ida-ne'e maka númeru ne'ebé rejista tuir lista sei mai. Tempu badak, ita la'ós iha númeru ne'e de'it, mas ita sei simu, sekretariadu sei simu númeru, além de númeru, naran husi atleta sira no ekipa ne'ebé maka sei hola parte. Di'ak, ita hatene katak delegasaun ne'ebé ke ita konsidera boot ne'ebé ke sei mai. Oinsá ho preparasaun liuliu hanesan otél ba ita-nia bainaka sira atu hela no mós ai-han sira ne'ebé ke sira atu konsumu. Ita hatene katak liuliu atleta sira-ne'e, sira presiza konsumu hahán ne'ebé nutritivu atu nune'e sira labele hasoru moras ruma karik atu ba iha kompetisaun ne'e rasik. Primeiru, atu hatete katak iha atividade ne'e, iha giaun ida husi Estadu membru, liuliu Ministériu da Juventude, iha ona giaun ida atu jere ida-ne'e. Atu haree ida-ne'e, ita hatete katak iha otél, ita fasilidade ba otél, ita hanoin katak ne'e sufisiente. Ita-nia ekipa identifika ona otél ualu iha Dili laran ne'e, ne'ebé mak bele akumula hotu atleta sira-ne'e hotu, inklui ita-nian rasik. Inklui ita-nian rasik, i ita koordena ona oinsá mak bele haree, além de alojamentu, oinsá mak atu haree akomodasaun ne'ebé maka nutrisaun di'ak ba sira hotu, ida-ne'e mós ita identifika ona, i ita rasik sei servisu hamutuk ho otél sira ne'ebé ita identifika, atu nune'e bele fasilita di'ak liu ba ita-nia atividade ida-ne'e. Signifika katak governu garante katak otél sira ne'ebé ke agora identifikadu ne'e prontu ona para atu bele asegura ita-nia ema sira bele mai hela. Ha'u bele dehan garante ona tanba ita komesa hahú identifika ona. Hein tempu besik, ita sei halo akordu ida ho otél sira, atu nune'e bele akumula ita-nia atleta sira ne'ebé mak sei mai. Iha sira sei to'o iha Timor-Leste, ita bele dehan katak H-2. Ba ekipa hotu husi país ualu ne'ebé maka sei mai iha ita-nia rai ida-ne'e. Mais ou menus, Exelénsia, otél ne'ebé mak ita identifikadu ona karik, bele fó sai ona ou oinsá? Otél, hatene ona Dili laran ne'e otél hira, iha Otél Ramelau, iha Otél Timor, iha Otél Turismo, iha otél ida ne'ebé mak iha Metiaut ne'ebá, iha otél uluk ita dehan Otél Hilton, ida-ne'e, iha otél sira-ne'e mak ami komesa identifika ona. Di'ak, Exelénsia, ita hatene katak hanesan ohin númeru ne'ebé atleta ne'ebé, no, atleta no delegasaun ne'ebé ke ohin Exelénsia temi ona, ita hatene katak númeru ne'ebé boot, oinsá ita halai hanesan koordenasaun entre liña ministeriais sira, liuliu ita ko'alia liu kona-ba iha Ministériu Saúde nian apoiu ba iha ita-boot sira atu nune'e bele koordena no haree di'ak sobre oinsá, fó ezemplu de'it, bainhira ita kuandu bá Áfrika, ita tenke presiza prenxe kritéria sira. Oinsá husi ita-nian rasik, ita-nia maluk bainaka sira husi, barak liu husi Áfrika. Bainhira sira mai ne'e, karik ita iha kritéria ruma para fó ba sira antes atu nune'e sira mai bele, ita bele dehan hanesan livre husi, labele lori moras ruma mai afeta iha ita-nia nasaun. Di'ak, hanesan ita-boot sira dala ida tan, iha sesta semana kotuk ami halo enkontru ho liñas ministeriais sira, hodi rona sira-nia hanoin, i ita mós prepara termu referénsia ida, hanesan ministériu ne'ebé maka responsabilidade ba ida-ne'e, prepara termu referénsia ida ba liñas ministeriais sira. Saida mak sira-nia apoiu ba ita-nia atividade ne'e. Inklui ida ohin ita-boot temi. Sin. Medida saida mak sira presiza liuliu parte saúde nian. Ezemplu, ita sai ba Áfrika, ita tenke ser iha kartaun ida KNOR. KNOR, sin. Agora, ida-ne'e mak ami fó hela servisu ne'e ba Ministériu da Saúde atu haree hotu, inklui parte MNEK atu haree, será que sira to'o balu mai husi Bali mak sei mai liu, será que sira to'o Bali presiza saida-saida, ida-ne'e mós ita sei adianta informasaun sira-ne'e ba sira hotu. Ha'u seidauk bele adianta informasaun sira-ne'e, tanba servisu ida-ne'e sei la'o hela. Saúde sei halo nia servisu, MNEK sei halo nia servisu, depois tempu badak, sekretariadu estabelesidu, informasaun sei mai hotu, depois ami sei fó sai. I ami sei fó sai ba sekretariadu CPLP, depois sei fó sai mós ba países membrus sira ne'ebé mak sei hola parte. Kritériu sira-sira mak sei presiza mai atu tama, liuliu parte saúde nian. Sin. Ida-ne'e ami sei prepara hotu informasaun sira-ne'e para atu fó sai ba sira. Ya, aleinde saúde, oinsá koordenasaun entre ho ministériu ne'ebé ke toma konta ba iha seguransa nian, tanba ita hatene katak ita-nia bainaka sira mai presiza seguransa ida ne'ebé ke seguru atu nune'e bele fó susesu ba iha atividade ne'e rasik no mós bele hamoris mós ita-nia nasaun nia naran. Obrigadu. Ne'e komitmentu ida ne'ebé maka ministérius relevantes sira, inklui komisaun organizadora ne'e hatete katak ba vizita Sua Santidade Papa nian ita bele asegura másimu parte seguransa hotu. Agora ida-ne'e mós parte eventu internasionál ida ne'ebé maka depois de vizita Sua Santidade nian ita organiza fila fali. Sin, ne'e com certeza que parte seguransa ita tenke másimu para fó biban ba ita-nia delegasaun sira mai iha ne'e atu sente katak Timor hakmatek, Timor ida ne'ebé maka di'ak ba ema hotu atu mai vizita i mai halo atividade. Seguransa com certeza que ita tenke asegura másimu. Tanba ida-ne'e maka iha liña ministeriál, ida-ne'e servisu Ministériu da Interiór nian atu asegura ida-ne'e, hamutuk ho polísia, hamutuk ho Forsa Defeza Timor-Leste nian atu asegura seguransa. Signifika katak husi parte komisaun ninian halo koordenasaun másimu ona ho parte Ministériu Interiór atu nune'e bele fó seguransa ida ne'ebé ke di'ak. Hanesan ohin hatete, ami enkontru liñas ministeriais ita foin halo dala ida. Sin. Ita dehan preliminár ba enkontru liñas ministeriais nian. Ita fó ona sira katak servisu responsabilidade ba ministériu ida-ne'e nian mak ida-ne'e. Ministériu ida-ne'e nian mak ida-ne'e, ministériu ida-ne'e nian mak ida-ne'e. Agora sira sei elabora, sira sei servisu fila fali, hodi prepara informasaun hotu, orsida servisu tékniku sei la'o nafatin. La'ós toba ida-ne'e de'it, servisu tékniku sei la'o nafatin, hanesan koordenadór jerál, hamutuk ho sekretariadu ida, ekipa tomak ne'ebé mak sei halo preparasaun ida-ne'e. Di'ak. Mais ou menus, oinsá ho parte hanesan lojístika sira-ne'e, por ezemplu, hanesan kareta ne'ebé ke atu tula ita-nia atleta sira, no mós ita-nia delegasaun sira, no buat seluk tan ne'ebé ita presiza atu bele halo ho másimu. Ida-ne'e maka papél dala ida tan, dehan papél da liñas ministeriais importante. Em princípio, koordenasaun ba númeru sira ne'ebé ita iha, koordenasaun ba númeru transporte ne'ebé iha, ita halo kalkulasaun ona katak bele atu responde ba ita-nia atividade ida. Aleinde ida-ne'e, ita mós preparasaun transporte ka lojístika transporte ne'ebé maka atu korresponde ba saida, VVIP, VIP sira ne'ebé mak sei mai, hanesan Ministériu Juventude, Ministru Juventude sira país PLP atu mai, para ita sei fasilidade ida-ne'e, hamutuk ho nia delegasaun sira ne'ebé tuir lista ne'ebé ita iha, iha konferénsia da CPLP nian, ministru sei mai ho nia delegasaun na'in lima. Ida-ne'e ita prepara mós, ita halo mós kontajen ona, kustu, ita halo mós kontajen ona ba transporte ne'ebé mak orsida sei fasilita ida-ne'e. Sin, di'ak, Exelénsia, mais ou menus oinsá ho koordenasaun parte komisaun nian ho liuliu ba iha Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, tanba ita hatene katak atividade sira-ne'e mós importante mós ba iha ita-nia média sira, liuliu média estatál hanesan RTTL ho Tatoli atu bele halo kobertura ho másimu liután ba iha atividade ne'e rasik. Iha primeiru enkontru ho liñas ministeriais sira hotu, ami husu ba ministru sira atu haruka pontu fokál husi liñas ministeriais sira mai, para atu entende servisu tékniku nian hamutuk. Iha momentu ne'ebá, señór Sekretáriu Estadu, Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál rasik, ami agradese bele hola parte. Atu nune'e ita ko'alia kona-ba publisidade, promosaun, ka depois média informasaun ne'ebé mak atu fó sai. Teknikamente ita koordena ona ho parte Ajénsia Tatoli rasik, ita koordena ona ho parte RTTL rasik, oinsá maka iha momentu ne'ebá ita bele halo abertura, depois ita fahe informasaun sira-ne'e ba iha média sira, ita-nian sira ne'ebé mak ita sei konvida hotu, média privadu, média governu ne'ebé mak iha Timor laran tomak, i ita mós konvida média sira husi rai-liur ne'ebé maka iha parte balu resposta ona katak sira sei hola parte i sira sei halo kobertura másimu ba ita-nia eventu ida-ne'e. Di'ak, Exelénsia, ita hatene katak atividade internasionál ne'ebé ke hala'o la sees mós husi atividade ne'ebé ke tinan kotuk ita organiza ona hanesan vizita Amu Papa ne'e, hanesan atividade ne'ebé ke boot mós, ita konsege halo susesu. Ba iha jogu CPLP ne'e rasik, governu komprometidu atu halo, atu garante katak sei la'o ho susesu ka lae? Ida-ne'e com certeza. Susesu ne'e parte ida husi ita-nia responsabilidade ba simu nu'udar uma-na'in. Hakarak ka lakohi nia tenke susesu. Di'ak, Exelénsia, ita hatene katak, se la sala iha dia 22 Fevereiru mós, ekipa komisaun husi CPLP sei mai halo observasaun ikus. Karik Exelénsia bele fó mós komentáriu tan sobre ekipa ne'ebé ke atu mai ne'e. Ida-ne'e normalmente eventu internasionál iha ne'ebé de'it. Tanba organizasaun CPLP iha sekretariadu ida ne'ebé mak halo jestaun ba organizasaun ne'ebé mak kompostu husi país sia. Agora, sekretariadu ne'e sei kompostu husi reprezentante kada estadu membru sira, ne'ebé maka sei mai hanesan ohin ita-boot hatete, iha 22 de Fevereiru to'o dia 1 de Março. Objetivu para atu mai monitoriza, mai fiskaliza ita-nia preparasaun. Se ita simu hanesan uma-na'in, ita-nia preparasaun prontu, ita prontu ka lae atu halo preparasaun ne'ebé di'ak ba eventu ne'e rasik. Tanba ne'e maka ohin ita diskute ona, ita prepara buat hotu, infraestrutura, liuliu infraestrutura. Infraestrutura, sira mai sei haree, agora daudaun GMT ema halo hela, tempu badak sei halo mós reabilita kampu tenis, kampu voli praia, inklui ita-nia Estádiu Munisipál Dili, ne'ebé mak sei konsentra ba abertura ita-nia jogus ne'e rasik. Ida-ne'e mak sira sei mai haree, i depois sira sei haree ita-nia sekretariadu nia preparasaun, komunikasaun ka koordenasaun ho estadu membru sira ne'ebé maka orsida atu hola parte. Ida-ne'e di'ak tebes ba ita, para nune'e sira mós bele haree rasik, atu nune'e sei dehan, oh, ita sei falta ida-ne'e, ita sei falta ida-ne'e, ita sei kompleta iha momentu vizita sira-nian ne'ebá, sira-nia vizita. Ita bele dehan ne'e komisaun tékniku husi saida, husi sekretariadu CPLP rasik ne'ebé maka sei envolve mós husi estadu membru sira. Di'ak, Exelénsia, hanesan ohin ita esplika ona katak ita mós halo koordenasaun másimu ho Ministériu Negósiu Estranjeiru. Ida-ne'e mós importante tebes, atu nune'e bele fasilita ita-nia bainaka sira mai ne'e. Karik husi koordenasaun ne'ebé iha, por ezemplu, ita hanesan jogu internasionál barak ne'ebé ke ita asiste iha liur, Antes ita-nia delegasaun bá, tenke iha kritéria lubuk ida ne'ebé ke ita rasik sei preenxe atu nune'e bele tama iha sistema wainhira ita-nia atleta ka ita-nia delegasaun sira to'o iha ne'ebá, bele sistema bele deteta ona katak, bele fó autoriza ema ne'ebé bele tama no ema ne'ebé labele tama, oinsá komunikasaun entre ita-boot sira ho MNEK rasik? Hanesan ohin hatete, ne'e ita halo ona primeiru reuniaun ida ho liñas ministeriais hotu. Atu dehan kritérias hotu iha Jogus CPLP, iha kritérias ne'ebé maka iha konferénsia ida aseita hamutuk katak Jogus CPLP sei la'o ida-ne'e, nia iha manuál ida mak gia ona ita. Sin. Gia ona, ne'e la'ós ida mai Timor mak ita halo, ba iha estadu membru sira ne'ebé mak orsida sei. Depois de ita ne'e, atu informa, depois de ita Timor sai uma-na'in ba Jogus ida-ne'e, iha konferénsia CPLP, konferénsia Ministériu Juventude Desportu CPLP nian iha dia 27 de julho, ita sei entrega fila fali na'in ba jogu ida-ne'e Brazil. Ne'ebé nia kritériu sira ita halo i hanesan ohin hatete ona katak teknikamente ita sei nafatin koordena ba malu. Saida mak MNEK bele fasilita. I MNEK nia servisu barak liu mak fasilita kona-ba protokolu, korrespondénsia ne'ebé maka orsida sei hamutuk ho sekretariadu atu halo preparasaun ida-ne'e. Além de protokolu, ita sei haree tanba ne'e eventu la'ós ida de'it, eventu konferénsia mós sei halo, protokolu ne'ebé mak estadu nian sei uza konferénsia da ministériu. Depois ita mós sei halo rekrutamentu ba, ita sei halo rekrutamentu ba estudante sira ne'ebé maka sei apoiu ita-nia eventu ida-ne'e, rekrutamentu ne'e hodi apoiu ba ita dehan karik LO ba atleta sira, atu nune'e sira bele sai giadór ba ita-nia atleta sira ne'ebé maka sei hola parte iha ida-ne'e. Di'ak, Exelénsia, mais ou menus oinsá ho jogu ne'e rasik sei akumula hanesan ohin ema númeru ne'ebé ke ita mensiona ona. Oinsá ho karik koordenasaun entre komisaun ho ita-nia atleta rai-laran sira rasik atu nune'e bele atu partisipa iha jogu ne'e rasik ne'e? Ida-ne'e perguntas di'ak, atu hatete katak ita la servisu mesak, ministériu la servisu mesak, iha federasaun sira ne'ebé maka orsida ita sei servisu ho sira katak ita ko'alia atletizmu iha federasaun atletizmu, ita ko'alia kona-ba voli iha federasaun voli. Ida-ne'e ita sei servisu hamutuk para oinsá atu halo rekrutamentus ba ita-nia ekipa sira ne'ebé maka orsida sei hola parte iha jogu ne'e rasik. Iha modalidade ualu ne'e ita sei servisu hamutuk ho federasaun. Ami sei la servisu mesak, federasaun mak sei halo ida-ne'e, i aban-bainrua tama iha TC, mas orsida ba atleta sira, ida-ne'e mak sei servisu hamutuk ho federasaun sira. Ya. Saida mak ita fó hanoin ba ita-nia federasaun sira atu nune'e sira bele halo preparasaun ne'ebé másimu, ita hatene katak ita hanesan nasaun ne'ebé uma-na'in. Oinsá ita bele hatudu ita-nia prestasaun di'ak iha durante eventu ne'e rasik. Karik orientasaun ruma ita iha ba ita-nia atleta sira no federasaun sira atu halo preparasaun ne'ebé másimu. Ha'u foti ezemplu futeból. Iha fulan hira kotuk, iha tinan kotuk, ita komesa halo ona tasa juvenil, ne'ebé mak organiza husi Ministériu da Juventude rasik, hamutuk ho Federasaun Futeból Timor-Leste nian. Depois envolve mós federasaun sira munisipál hotu, no federasaun futeból nian rasik. Husi ne'ebá para ita bele tanba jogu CPLP ne'e, ne'e jogu juvenil nian. Juvenil, sin. To'o idade 17 anos. Tanba ne'e mak ita halo ona jogu ne'e. Husi jogu ne'e rasik, Sin. Sira halo selesaun ona, selesaun ba ita-nia labarik sira ne'ebé maka jogu iha munisípiu sira. I orsida sira ne'e mak sei sai hanesan ekipa nasionál ida, hola parte iha jogu ne'e rasik. Ne'e inklui mós federasaun, inklui mós modalidade hirak ne'ebé ita halo. Servisu hamutuk ho federasaun sira i ita akompaña oinsá mak sira halo selesaun i hanesan ohin hatete, mehi ida ita tenke hatudu netik buat ruma iha jogu ne'e, ita halo hela ida-ne'e. Signifika katak agora daudaun ne'e koordenasaun entre governu ho federasaun sira másimu tebes atu halo atividade. La'o di'ak hela até ita-nia envolvimentu ba diskusaun oinsá mak atu tau kustu orsamentu ba preparasaun sira, ita halo komunikasaun ka koordena direta ho federasaun sira. Karik ita hatene katak iha fulan Jullu, ita-nia klima ne'e sei bele loron manas. Oinsá ho agora daudaun parte komisaun haree ona atu define kona-ba oráriu atividade sira-ne'e hotu ka lae? Agora. Agora daudaun ita elabora oráriu kalendáriu ba jogu sira hotu. Ezemplu, ita bele dehan jogu futeból. Futeból ne'e atu halo, ohin sé mak atu joga, aban sé mak atu joga, i nasaun sira ne'ebé mak orsida sei hasoru malu, i orsida nia prosesu tékniku ida mak sei halo, orsida sei halo mós dada rifa ba partisipante sira para, tanba ne'e setengah kompetisaun, i ita sei ekipa A, ekipa B, orsida ida-ne'e sei tuir regras desportu nian ne'ebé. Inklui modalidade sira seluk ne'ebé mak iha. Ya. Mais ou menus jogu ne'e ita tuir komisaun nia haree prefere ita bele hala'o iha tempu dadeer ou loraik ou kalan ou oinsá? Ita sei halo preparasaun hotu. Ba jogu futeból, com certeza ita hala'o normalmente iha Dili, ita tenke hala'o 3, 4 horas. Agora ba jogu vólei praia, ita bele halo dadeer, ita bele halo lokraik. Inklui mós basketeból, inklui mós atletizmu, inklui mós, ita mós iha jogus ida ba ne'ebé maka basket nian ba 3 on 3, ida ne'ebé mak sei halo. Ida-ne'e ita mós iha jogu catur, ida-ne'e ita sei halo SCD. Ida-ne'e ita sei pergunta sira-ne'e, ami ha'u labele adianta lai, tanba sei prosesu la elabora preparasaun nia kalendáriu ba jogu ne'e rasik. Di'ak, Exelénsia, interesante tebes kona-ba ita-nia preparasaun. Ita fila uitoan fali ba kotuk, atu nune'e Exelénsia bele esplika kle'an liu sobre ita-nia preparasaun sira-ne'e, liuliu hanesan agora daudaun ita halo ona reabilitasaun ba iha jináziu Dili rasik. Mais ou menus, tuir observasaun ne'ebé ke antes ne'e ita bá halo observa ne'e, jináziu Dili ne'e ita presiza hadi'a ne'e iha parte saida-saida karik? Jináziu Dili ne'e antes ne'e tama ona iha planu katak sei halo reabilitasaun. La'ós tanba jogus de'it mak halo reabilitasaun, mas tama ona planu ida ba reabilitasaun. Sin. Tanba jináziu Dili ne'e ita dehan katak jináziu multifunsoens ida, ba atividade tomak, atividade ne'ebé maka se ita-boot sira akompaña karik. Iha loroloron kuaze atividade ba desportu ne'e iha tenis, buat ida ping-pong, buat basket, iha taekwondo, sira halo atividade iha ne'ebá. Tanba ne'e maka fasilidade ida-ne'e governu prepara hela duni para atu hadi'a nia kondisaun. Iha ne'ebá orsida sei sobu hotu, sei troka hotu nia kalen, sei pinta fila fali, sei hadi'a fali nia laran, sei tau fali ar kondisioner, ida-ne'e ita sei halo ida-ne'e. Mais ou menus, jogu hira mak ita planu atu realiza iha jináziu Dili rasik? Iha jináziu Dili iha taekwondo, iha karate, iha mós, ita sei haree hela posibilidade iha basketball 3 on 3 mós bele realiza iha ne'ebá. Sin. Ne'e ita sei halo atividade sira-ne'e iha ne'ebá rasik. Inklui karate, taekwondo mós sei halo iha ne'ebá. Sin. Di'ak, Exelénsia, interesante tebes, mais ou menus, oinsá ho ita liga fila fali ba iha jogu sira seluk hanesan xadrez sira-ne'e, ita sei halo iha ne'ebé? Xadrez agora ita haree, hanesan ohin hatete ona, tentativa hotu fatin hira ne'ebé mak konsege ita sei deside. Mas xadrez iha posibilidade ita bele halo mós iha CCD. Di'ak, Exelénsia, hanesan ohin ita esplika ona sobre, ita husik tiha parte jogu nian, ita bá fila fali iha konferénsia entre liña Ministériu Juventude Desportu kada nasaun CPLP no konferénsia ba juventude sira sela-sela, ne'e, nia prosesu ne'e oinsá ita atu halo ne'e? Normalmente, ne'ebé mak halo ona, i ita sei simu konferénsia ida ba juventude CPLP ne'e, husi nasaun ida sei reprezenta husi ema na'in-rua. Husi ema na'in-rua ne'e sira sei hamutuk hodi tuur fila fali hamutuk, hodi diskute hamutuk kona-ba interese joven nian liuliu iha país CPLP. Husi sei hamosu rezolusaun ida, husi diskusaun ida-ne'e, ba Estadu membru sira para atu bele haree asaun ruma husi interese joven ba país CPLP nian. Ida-ne'e maka sei halo. Ba konferénsia Ministériu da Juventude, normalmente atu ko'alia kestaun juventude, desportu, ba país ida-ne'e, i aleinde ida-ne'e, sei halo mós, sei entrega mós uma-na'in realizasaun jogu CPLP tinan tuirmai. Normalmente tinan rua dala ida ba Brazil nu'udar uma-na'in. Oinsá ho konferénsia ba iha juventude nian ne'e ita sei hala'o modelu ida hanesan ne'ebé? Ida-ne'e ita servisu hamutuk mós ho Konsellu Nasionál da Juventude. La'ós ita de'it mak halo ida-ne'e, mas nasaun país membru sira mós orsida sei servisu hamutuk ho Konsellu Juventude. Husi ne'ebá mak hanesan ohin hateten ne'e, sira sei diskute, ita bele dehan katak perspetiva joven nian oinsá. Sira sei diskute. Ida-ne'e sei husi parte ami-nian, Ministériu da Juventude e Desportu, liuhusi Diresaun Jerál Juventude, halo ona koordenasaun ho Sentru, Konsellu Juventude Nasionál, para atu haree preparasaun ida-ne'e, organiza eventu ida-ne'e. Normalmente, sira sei diskute kona-ba interese joven nian iha era ida agora. Era ida agora, sin. Kontribuisaun saida mak joven sira atu fó ba rai Estadu membru. Ita ko'alia kona-ba pás, ita ko'alia kona-ba estabilidade, ita ko'alia kona-ba servisu, joven nia kontribuisaun tenke ser iha para pás ne'e bele hakmatek. Sin. Mais ou menus, kada nasaun membru sira sei reprezenta husi juventude sira ka, ou sei reprezenta husi governante ne'ebé ke kada ministériu sei mai ne'e? Sira husi Konferénsia da Juventude CPLP sei reprezenta duni juventude CPLP, inklui ne'e ba Estadu membru sira. Sira númeru ne'e tama hotu iha delegasaun ne'ebé ohin Exelénsia temi ka, ou sira Númeru ne'e orsida ketak. Kada nasaun ida ita sei reprezenta Kada nasaun ida sei reprezenta ema na'in-rua. Fatin ba konferénsia joven sira-ne'e, juventude ne'e ita haree ona ita sei hala'o iha ne'ebé? Fatin ba Timor, iha Dili ita bele halo, ita tentativa orsida ita bele halo mós iha CCD. CCD. Nia durasaun durante mais ou menus loron ida ou loron rua, ba atividade durasaun? Ida-ne'e teknikamente ita sei diskute hola, nia lala'ok konferénsia ne'e, konferénsia ba juventude ne'e oinsá. Mas sira sei tuur atu diskute, sira sei, hanesan ohin hatete, sira sei diskute hamutuk problema joven nian ba sira, sira atu haree ida-ne'e. Para hanesan ohin hatete, sira sei hamosu rezolusaun ida ba sekretariadu CPLP, ba Estadu membru sira para atu bele konsidera interese joven nian ba Estadu membru sira. Di'ak, Normalmente loron rua. Di'ak, Exelénsia, interesante, iha oportunidade ne'e hakarak husu mós Exelénsia bele halo esplikasaun ida ne'ebé ke klaru liu tanba ita hatene katak durante ne'e públiku barak mós kestiona sobre ita realizasaun atividade sira hanesan ne'e, balu dehan só para gasta osan. Maibé husi parte ida-ne'e, Exelénsia bele esplika kedas nia vantajen atu nune'e bele, ema bele komprende katak atividade ne'e bele la'o ne'e ho fó vantajen di'ak ba ita-nia nasaun. Primeiru atu hatete katak membru, Estadu membru CPLP, mai ho moto ida katak "Unidos nós somos um". Husi "Unidos nós somos um" ba atividade sira ne'ebé mak ita halo ne'e, la'ós ita, hanesan ohin hatete ona, la'ós pela primeira vez mak ita organiza ne'e, iha nasaun sira sia ne'e troka malu organiza ida-ne'e ona. Ita atu hametin liután ita-nia unidade ba joven sira, liuliu ba ita-nia modalidade desportu, hametin liután ita-nia relações culturais, hametin liután ita-nia línguas portugés ba Estadu membru sira. Liuliu ba Timor, ita atu hametin liután ita-nia partisipasaun iha Estadu membru ba CPLP nian. Ida-ne'e mak ita halo tanba mundu agora ita atu akompaña katak partisipasaun iha organizasaun internasionál sira importante tebes para atu ko'alia interese ita-nian iha internasionál. Ida-ne'e maka ita realiza, ita simu nu'udar uma-na'in ba eventu ida. Hanesan ohin hatete, tuir loloos ne'e ita halo ona iha 2020, mas tanba situasaun mundiál Covid ne'ebé maka ita labele organiza eventu internasionál hotu, ita dada to'o agora iha 2025 ne'e mak ita foin bele organiza ida-ne'e. Agora, ida-ne'e atu hatudu de'it ba ita katak Timor-Leste nia preparasaun ka prontidaun ba organiza eventu internasionál sira-ne'e. Ita hatene katak tempu badak mós ita Timor-Leste sei parte ida husi ASEAN. Sin. Ida-ne'e parte importante ida ke ita-nia adezaun sira-ne'e ita presiza hatudu kualidade ita-nia organizasaun Timor ba eventu-eventu sira-ne'e. Se ita tama ona ba tinan ida-ne'e ita formalmente tama ona ba Estadu membru ASEAN ne'e, ita sei organiza eventu lubuk ida ne'ebé maka hanesan ita-boot sira hatene. Sin. Ne'e organiza eventu, konferénsia internasionál, ne'e ita ko'alia kona-ba interese Timor, Estadu Timor nian ba iha organizasaun internasionál. Tanba ida-ne'e maka husu ba públiku sira atu komprende situasaun Timor, ne'ebé maka agora ita sai nu'udar Estadu membru ba organizasaun internasionál sira-ne'e, ida-ne'e devér ida ke ita tenke halo. Obrigadu. Di'ak, Exelénsia, ita mós bele fó hela ita-nia komentáriu tan sobre, ita haree husi aspetu ekonomikamente, ida-ne'e mós valór pozitivu ida ka lae atu nune'e, tanba ita-nia maluk sira mai husi liur, sira mós bele hatama osan uitoan, liuliu hanesan sira sosa ita-nia sasán sira iha ne'e, liuliu buat ne'ebé ke sira haree, sira bele sosa, ne'e mós hanesan parte ekonómika ida. Ita haree buat ne'e la'ós husi parte ekonomia, mas ita haree mós husi parte polítika, parte polítika, mas agora ita hatete, Estadu membru nia adezaun ba organizasaun internasionál. Parte ekonomia, ita hatete katak, se ita ko'alia ita-nia kustu, gastus ba atividades, eventu internasionál sira-ne'e, orsamentu ne'ebé ita gastus la sai ba liur ida. Orsamentu ne'ebé ita gastus ne'e gasta de'it iha rai-laran ne'e, hodi fasilita de'it akomodasaun, alojamentu, lojístika sira ne'ebé mak ita presiza. I movimentu durante semana rua iha ne'e, orsida sirkulasaun orsamentu ne'e, com certeza ke iha. Orsida sira balu mai, mas presiza hola sasán ruma husi ne'e. Sin. Tanba ne'e mak ha'u hanoin impaktu ekonomia di'ak tebes ba komunidade sira, di'ak tebes ba ita-nia empreza sira ne'ebé mak halo negósiu iha parte hotelaria. Ida-ne'e di'ak, movimentu orsamentu ita dehan katak ne'e la sai ba liur. Ita-nia orsamentu ne'ebé mak Estadu tau, sei sirkula fila fali iha rai-laran rasik. Di'ak, husi esplikasaun ne'ebé ke Exelénsia halo, fiar katak bele kore ona dúvida públiku nian ne'ebé durante ne'e iha sobre orsamentu ne'ebé ke ita tau hanesan 3,7 milhões ne'e, signifika katak sei bele sirkula de'it iha ita-nia rai-laran rasik. Ne'e com certeza tanba ne'e, hanesan ohin hatete, delegasaun sira mai, transporte buat hotu, sira-nia Estadu mak prepara, ita só prepara akomodasaun, alojamentu, ho buat seluk ne'ebé maka ba sira, signifika orsamentu ne'ebé ita prepara sei la sai ba liur, i orsamentu ne'e sirkula rasik ne'e. Ita hatene katak durante semana rua nia laran sira ne'e, com certeza ke sira sei kompras buat balu, orsamentu ne'e sei sirkula duni fila fali iha ita-nia rai ne'e. Di'ak, husi atividade ne'e hotu, ita hatene katak bele fó pontu importante ida mós ba Timor-Leste atu bele, tanba agora daudaun ita iha prosesu adezaun ba iha ASEAN nian rasik, husi atividade rasik atu fó susesu bele pontu importante ida mós ba Timor-Leste nia adezaun ne'e karik tuir hanesan Exelénsia nia haree. Ne'e importante tebes, importante tebes tanba eventu ida-ne'e ita bele dehan katak ne'e eventu internasionál ida, dala ruma ita presiza organiza di'ak liután. Atu nune'e husi nasaun Estadu membru sira ASEAN mós atu hatete, hatudu katak Timor mós bele organiza eventu ba preparasaun ida-ne'e, ba konferénsia a nivel Estadu membru sira iha, ba liña, ba ministériu, konferénsia ministériu, konferénsia tékniku sira, ita hakarak hatudu katak Timor mós bele organiza ona eventu internasionál sira-ne'e. Ne'e importante tebes ba ita atu halo preparasaun di'ak liu hodi simu eventu sira ne'ebé maka sei tuirmai. Di'ak, Exelénsia, pergunta ikus liu, mais ou menus, ita bele husik hela ita-nia mensajen ba públiku no ba ema hotu atu nune'e bele kontribui ba iha oinsá atu bele fó susesu ba iha ita-nia eventu ne'ebé ke ita sai hanesan uma-na'in ne'e rasik. Obrigadu, dala ida tan, ba públiku, mensajen mak ne'e, liuliu ba joven sira. Eventu ida-ne'e, eventu joven nian. Ita bele dehan ne'e juvenil, joven nian. Husu ba ita hotu-hotu, mai ita sai na'in ba eventu ne'e rasik, ita kontribui prioridade, mak ita-nia kontribui pás, estabilidade, rai ne'e hakmatek, atu nune'e iha momentus, atividades ne'ebé sei realiza durante semana rua nia laran, ema hotu sente katak Timor bele i Timor prontu para atu organiza eventu. Pás, estabilidade importante, husu ba ita hotu nia kontribuisaun. Di'ak, Exelénsia, dala ida tan obrigadu i agradese ba ita bele husik hela ita-nia tempu minutu balu atu bele mai esplika sobre preparasaun ba jogu CPLP nian no atividade seluk ne'ebé ita sei realiza. Ami hodi ekipa Tatoli nia naran hotu-hotu agradese i obrigadu ba ita. Obrigadu ba ekipa tomak, ajénsia Tatoli nian, ne'ebé mak bele konvida ami atu partilla informasaun hotu ba preparasaun jogu CPLP ne'e rasik. Dala ida tan agradese ba ekipa tomak. Di'ak, obrigadu, Exelénsia. Maluk haree-na'in Ajénsia Tatoli IP sira hotu. Ida-ne'e mak ikus husi entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Hortensio Sanches, hamutuk ho ekipa Tatoli hotu, hato'o obrigadu i adeus.